Амшын. Амшыни ҳареи еснагь ҳаидҳәалан, ҳаидҳәалоуп. Зқьышықәсала атәылақәеи ҳареи ҳаиманадон. 19-тәи ашәышықәсазы мшынла акәмыз аԥсуаа еиҳарак рыԥсадгьыл ишацәыӡуаз. Кәапеишәа иҭәны аӷба қлахахәхала ишцоз еиԥш изыхнымҳәуазаргьы, заҟаҩы иԥырсал ара иадырсзеи. Фышықәса ҵуеит Сичиль Аӡынԥҳа Аԥсны дынхоижьҭеи. Лара илызҳаит Ҭырқәтәыла аԥсуаа рыда аӡәгьы дахьнымхо, Диузџье ақалақь ахь иаҵанакуа Амҷқыҭ. Даара патула иахӡыӡааны имҩаԥыргоит уаҟа аԥсуара. Рқыҭа иалиааз харантәила ари даԥсуоуп ҳәа дызлоу дрылукаауеит, уи зыбзоуроугьы раԥсуа хымҩаԥгашьоуп. Ҭырқәтәыла Қәачаа ҳәа иҳашьҭоуп ҳара, Қәачбачаа. Аӡынааи Қәачаа еишьцәоуп, Аӡынба, Кәаӡба, Қәачба еишьцәоуп. Ҳара санааи Аӡынба ҳәа ианырҵеит сара спаспорт, аха сара Қәачԥҳауп сара. Сабду, саб, сабду иашьа, хҩык ыҟоуп уа. Нас Аргәынаа ыҟоуп, Аграа рацәоуп, уаҳа иҟадаз уа Лаԥшьаа ыҟоуп, Ҷылаа ыҟоуп, еиҳа Жьиаа ҩыџьароуп иҟоу, Жьиаагьы ҩ-ҩнык ауп иҳамоу, ҩ-ҭаацәак ыҟоуп. Егьырҭ зегьы Амҷаа, Амҷаа рқыҭа. Ҭырқәшәалагьы Џьиџьыбеиқьҩ, рыжәла Ҭырқәтәыла Џьиџьуп, Џьиџьыбеиқьҩ ҳәа иашьҭоуп. Шәабдуцәа уахь ишԥананагеи, раԥхьа иабананагеи? Ҳабдуцәа раԥхьа Дузџье Ган инанагеит, уахь, ус рҳәеит, ирацәаны ишԥарҳәо абри, ҳара ҳҟны акәыбры рҳәоит, ирацәоуп ҳәа абрахь ақыҭақәа рахь ицеит. Сара ишсаҳаз ала ус рҳәон, ҳанхәыҷыз ирҳәон. Ақыҭақәа рахь ицеит. Са сабду Амҷаа рқыҭахь дцеит, уа раҳа бзиа ибан, уахь дцеит. Сабду иашьа Мыҵара ҳәа џьара ыҟоуп, сан лқыҭа, уи уахь дцеит. Сара санду рыцҳа, аҭырқә бызшәа акы аласҵар, бара бҭырқәоума ҳәа дсыҵаҟьон. Аԥсшәа мацара ҳцәажәон. Акәашара мчыбжьык ала зны лара дычмазаҩын, лгәы бааԥсын дышьҭан, аха шәкәашароуп ҳәа ҳалгон, ишәҵароуп, шәа шәаԥсыуоуп ҳәа. Ашҭа ҳақәҵаны ҳалрыкәашон. Иҟаҳҵо лгәамԥхаргьы ус ҟалаӡом, шәалагах лҳәахуан, убас даҳҿын санду рыцҳа. Сара сабхәа иаҟны сымцәажәаӡеит. Сыԥшәмеи сареи ҳамцәырҵӡеит. Сабхәа сидтәалан макьана кыр иаанда сымтәаӡеит, уажәы дыԥсит, иԥсҭазаара бзиахааит. Ацәажәарагьы санхәа даныԥсы ашьҭахь дсыҳәан ус ирцәажәеит, иаанда сцәажәаӡомызт. Сабхәа сидтәалан, сеиҳабы сидтәалан акофе жра, ҳара ҳаҟны даара иԥхашьароуп. Акофе ԥхашьароуп. Ажәтәы ажәра ԥхашьароуп, аҳәса иржәӡом ҳара ҳахь. Ахацәа роуп изжәуа, уигьы ачарақәа ргьы иржәуан. Аԥсрақәа рааны сара арантәи ҳанца ара ҳаԥсуан, уахь ахристианрагьы ан, уахь ҳанца, нас амсылманра ан ҳаитазын. Аԥсрақәа рааны ажәра ыҟаӡам ҳара ҳаҟны, ныҳәароуп, ижәдыруазар ҟалап. Убас ҳахьӡеит, аха аԥсуара убас пату иҟоуп, аӡә дааир уихагылоит, нас, ҳара, арагьы иҟоуп уи, асас бзиа даҳбоит, асас дугом, даҳмыгхааит ҳҳәоит, убас ҳаҟоуп, аԥсрақәа пату рықәуп, аха аԥсрақәа ара еиԥшӡом, хымш-ԥшьымш акәӡам, мышкоуп, уахыкоуп. Амсылманқәа ишыҟарҵо еиԥш иҟарҵоит, ус ҳалагеит. Егьырҭ анаԥсуара цқьаӡах, абра ишаҳгаз икәаԥӡах иамоуп. Ҳара ҳқыҭа аҟны аӡӷаб аҷкәын еибагар ҟалаӡом, еишьцәа-еихшьцәа еиԥш еибабон. Иааизааигәан аизаҟара ҟалаӡом, аизаҟарагьы ҟалаӡом, сара Аӡынба, Кәаӡба, Кәаӡбак уиццаргьы ҟалаӡом, даугаргьы ҟалаӡом, ҳаишьцәоуп. Нас ҳара ҳаҷкәынцәа ус иҟоуп, ҩ-сасык данааилак, ана аҷкәынцәа аӡӷабцәа ҳаизон, ҳаччон, ҳахәмаруан, дааиуан аҷкәын, саб иаҟны уӡӷаб дызгар сҭахуп, абыс, абыс, амсаада суҭоит, дга, ихауҭаху дга, аха дшыгаз еиԥш даага иҳәалауан. Иара саб сара сқыҭа дааиуп, даҳгәылоуп, сеишьа иоуп, данааи, бзиоуп, сыҷкәын дышԥоусымҭо, дшыгаз еиԥш дкәаԥӡах дшаауго здыруеит, бзиоуп иҳәон, ус сишьҭон саб. Еишьа иеиԥш даҟан, нас ҳцон, ҳаизуан, ҳаччон, ҳахәмаруан, нас, асааҭ анцагьы уздырӡом, сааҭ 3 акәзаргьы, 4 акәзаргьы, шаанӡа акәзаргьы, сааигуан, ашә дасны саб дгылан, саб даазгеит имҳәаӡакәа дгьежьны дцаӡомызт. Ақыҭан сысӡӷаб дааир, иада сысҷкәынак дааир, ҳаизаразын ҳазегьы ҳрыманы ицон, чарак ала рҳаргон, Сааҭ аӡӷаб 3 акәзаргьы дааины саб дирааԥшуан, уӡӷаб даазгеит, шәызгаз даазгеит ҳәа ус ҳнеиҭанацон. Убас ҳаҟан ҳара, аишьцәа реиԥш убас ҳаҟан. Ишбасҳәари, иахьарҭаху ҳаргон, ҳааргон, аха иакәымны аӡәгьы дҳалацәажәаӡомызт, убас бзиа ҳаибабон. Ҳачча, ҳахәмаруан, нас асас даҳзааит, ҳқыҭа аҟны сасык аӡәы дизаар, ҳаргьы даҳасасын, ҳцон уа, акәашара ҟаҳҵон, ҳаччон, алафқәа ҳҳәон, убас ибзианы иаҳхаҳгеит ҳара, сара сыӡӷабра убас ибзианы ицеит, ашәақәа ҳҳәо, ҳаимдуан, убас ҳабзианы ҳаҟан. Аҭыԥҳацәа, арԥарацәа ачарааны алаф рҳәалауан, алаф рҳәон анкьа, нас еизамкәа еилаҳаны иҟақәоу, нас ҽа қыҭак аԥсуа датәызар, нас аизаҟара ыҟамзар, ус еибабон, еицәажәон, ишбарҳәо, амацәаз еимырдон, насгьы еиццон, рчара ҟаҳҵон икәаԥӡах. Аҭаца маӡа-аргама дааиргьы ачара аҿҳәара арҭон, абри аҽны ачара мызкы ашьҭахь рҳәон. Мызкынӡак аҭаца дахьгьы ддәылҵӡомызт, лабхәа иаангьы дцәырҵӡомызт, ус ҩныҵҟагьы уиаҟара дыҩнагьежьӡомызт, аҭаца луада дыҩнатәан, аҭаца иҩыза длыман. Уахынла еизон аҷкәынцәа, аӡӷабцәа еизон, акәашара, аччара, ахысра, акрыфара, убас иҟан, мызкынӡак убас ҳаан. Ҳаҩнқәа кылҷҷон, иаххысқәа убас иҟарҵон. Ҳгәырӷьеит, убас мызкы иҳаман, мызкы ашьҭахь ачара ҟаҳҵон, нас ҳаимлысон. Раԥхьа лабхәа аҩнаҟны дыргаӡом, маӡа-аргама дцозаргьы лабхәа изааигәаны џьара днаргауеит, нас адырҩаҽны аҩны зтәу ахаҵа дцуеит, шәыӡӷаб сара сҟны дыҟоуп ҳәа, аӡӷаб лаб иаҟны дцуеит, абыс, абыс, шәыӡӷаб сара сҟны дыҟоуп, гәырҩас дҟашәымҵан иҳәоит, нас еиндралон ашьтәа шьны, аиҳабацәа еизаны еиндралуеит, нас аҿҳәара арҭоит, абри аҽны ачара рҳәоит, нас убраанӡагьы аҭацамҳара ҳаман, мызкы, ҩымз, зны-зынла ҩымзгьы иахысуан, убас аҭацамҳара ҟаҳҵон. Сичиль Аҩӡаа дырҭацоуп. Лара аҭаацәара даналалоз маӡалоуп дышцаз. Маӡала ицо, иаразнак дызгаз иҩнаҭахьы днаргар ахьыҟамло аҟнытә, Аргәынаа рҿы дыртәеит. Макьанагьы схәыҷын, санцәгьы лгәы иахьеит, ус алҵарангьы дыҟаӡамызт шылҳәоз, лгәы иахьеит даара. Саргьы Мычқьои ақыҭа аҟынтә Абыҷка ақыҭа, Аҩӡаа рқыҭахь сцеит. Саргьы нас еиндралан, егьи раԥхьа Аргәынаа раҟны сыргеит, Аргәын дҳаман ҳара сыԥшәма дизыҟаны, уа саҟан. Нас ианеинала, уа ҭацамаҭа ушәырҵоит, уа ҭацамаҭа ушәҵаны, ҭацаагара ҟарҵоит, уабхәа иаҟны ургеит, сабхәа иаҟны сыргеит. Нас аҭацамҳара иалагеит, мызки бжаки аҭацамҳара аҟан, ҩымшгьы ачара аҟан. Ачара аныруаз сара сыԥшәма дмааиӡеит. Иԥхашьароуп, дааиӡом. Деилаҳәаны, деилацаны џьара дтәоуп. Саргьы суада аҟны стәоуп, аҭацамаҭа сшәуп. Нас знык удәылыргоит сааҭк аҟара, уанӡак уа утәоуп, уигьы ари ахаршьагьы иарымгои, нас абри ахьаазго, ани иаазго, уи рҳәаразы аҭаца адәахьы дындәылыргоит, лаԥхьагьы ихиоуп, лҭаца иҩыза длыдгылоуп. Убри ауп чарас избаз сара, ҳара ҳанус акәын. Уажәы итәоуп икәаԥӡах аҭацацәагьы. Аҭаца лчарагьы лбоит, амаҳә ичарагьы ибоит, ҳара ҳан ус акәӡамызт. Санхәа рыцҳа ус салҳәон сара, аҵара ахьаҵоу, бҵаала сыҷкәын лҳәалауан. Убри иааҟасҵо зегьы слазҵаауан. Нас лара даныԥсы ашьҭахьгьы абни илҳәоз убас слымҳан инхеит, илҳәоз, абри нас саҟәыҵып, иҟасымҵар сҳәаргьы схаҟны иааиуан, уф, санхәа рыцҳа ус лҳәон ҳәа иҟасҵон. Исхашҭыз мышкы аиҳаб ихьӡ уҳәар ҟалаӡом. Мышкы стәоуп, санхәагьы тәоуп, убри цәгьа иԥхасшьеит убри аҽны. Сыԥшәма иаҳәшьа ду. Лыхьӡ уҳәар ҟалаӡом, ԥхашьароуп, еиҳаб ихьӡ уҳәар ҟалаӡом, ахьӡ ҷыдара хуҵоит, егьи, ус ахьӡ ҷыда зымҳәеит, аха абла иашьа еиҳабы ҳәа ус срышьҭан. Аӡә дыԥсын, раԥхьа лхаҵак даан дыԥсит ҳансаҳа, сахьтәаз схәыҷымыз саргьы, уу, сҳәеит, лыхьӡ сҳәан, убри лхаҵа дыԥсит, сҳәеит. Санхәа убас даасыхәаԥшит, убас сыԥхашьеит, акы аҳәара аҭахымхакәа. Сыԥсуаз џьысшьеит, убас сыԥхашьеит. Хышықәса ҵуеит Сичиль Кындыӷ Џьамал Ажәанба еиҿкааны имоу апомидор аарыхырҭа анапхгаҩыс аус луеижьҭеи. Уи аус аҿы лара длывагылоуп лыԥшәма Мемдуҳ Аҩӡба. Ари аарыхырҭа ҩ-гектарк аҵанакуеит. Шықәсык ахь бжьымзы аус здыруло апомидор 600 тонна рҟынӡа аҿыҵуеит. Уажәы ирзеиҭаҳауа мызк ауп иахыҵуа. Аиҭаҳатә еснагь Ҭырқәтәылантә акәын иахьааргоз, аха сынтәа иаадырхуаз ажәлахкы рыԥсахит, аиҭаҳатәгьы дара ирааӡеит. Ари арԥхарҭа ахылаԥшра бзиа амамзар, аҳауа аԥхарреи ахьшәашәареи рҽанеиҭаркуа, апомидор блыр алшоит. Иҳаҩсыз ашықәсазы убас 200 тонна рцәыбжьысит. Сичил лыԥшәмеи лареи рус изаԥырҵӡом азы уаҟоуп иахьынхо, хныҟәгагас ирымоугьы уи рнапы злаку аус ауп. Абри мызк аԥхьа илаҳҵеит, араса длаҳҵеит. Шьҭа аҿалара иалагеит. Ҳашьхымз, аԥсуа ашьхымз ҟаҳҵеит, сынтәа иҟало ҳбап ҳәа Ҭырқәтәыла иааҳгалауан, хәыҷык апроблемқәа ҟалеит абри аӷба аганалагьы. Иҟанаҵо ҳбап ҳәа аԥсуа ашьхымз ҳзааргеит, уи иқәҳаргылеит. Уажәтәи ала ҳбзианы ҳцоит. Раԥхьара иаҳрыцқьеит, дезинфекциа ҟаҳҵеит, ҳуа ҳазегьы ҳааидгыланы, уахгьы-ҽынгьы аус уны, аҭыԥ, нас араса длаҳҵеит. Мызкала абас иҟалеит, мызкы ашьҭахьгьы, нас мызкы, мызки бжаки ашьҭахь ҳалагоит, ахәшара ҳалагоит ашьшьыҳәа. Нас уи аандагьы арыцқьара, дезинфекциақәа, ахәшәтәра, зегьы ҳара ҳаҿуп, ҳара иҟаҳҵо. Мызки, мызки бжаки ҳнеит, абри амз ҿыц азы, ашықәс ҿыц азы аидкылара ҳалагон. Амшқәа анбзиа, амра бзиа аныҟам, мчыбжьык, мызкала хынтә аӡын. Аԥхын мчыбжьыкала зны иҟаҳҵоит, мызкала ԥшьынтәгьы иҿаҳхуан. Шықәсыкала знык еиҭаҳҳауеит ҳара. Шықәсыкала зны еиҭаҳҳауеит, ари духоит. Нас ари арахәыцқәа иамақәоу ижәбоит, ишьҭарҵоит, 15 метранӡагь ицоит, иаухуеит. Бжьымз ицоит, бжьымз, аамз ианцогьы ыҟоуп. Абри мызкы ахыҵуеит, еиҭаҳҳаижьҭеи мызкы ҵуеит. Ашәҭқәа аҵра иалагеит, ашәҭ ашьҭахьгьы апомидор ҿалоит, акы, ҩба. Раҳа ибзиақәа ыҟоуп, раҳа лассы идухақәаз, абар ара, ари раԥхьа иаанартит, ҳпомидор ҿала иалагеит, егьырҭ раҟынгьы абас ишәымбо иҿоуп. Ҩбатәи амш аныбзиаха, мчыбжьык ала ашәҭ иаатуеит. Аҳа, мчыбжьык ала. Ҩада ихалан ицоит, нас ишьҭарҵо иалагоит. Аҳәса ирдыруеит рус ишьҭарҵоит. Абас сынтәатәи ҳсорт еиҭанаҳкит ҳара. Ҩраанӡа ҳара Лидар Том ҳәа ҽакы лаҳҵон. Сынтәа Лидар Том маҷны иҟаҳҵеит, Розеви раҳа ибзиоуп ҳәан уи ҳалагеит. Иаҳзымдыруа акы ҳалагеит сортк, аха проблем ҳамамкәа ҩраанӡа ҳааит. Абри аамҭа ҳацәшәон, шьҭа ҳахысит, анцәа иҳәар, шьҭа ҳабзиахоит, раҳа ҳабзианы ҳцоит. Шьапык аҟны заҟа ҳнаҭуеи, ари атәы сыздырӡом. Ари ҿыц ҳалагоит азын, агьи шьапык аҟны 17-нтә ашәҭ ахнатуеит, 17-нтә, 500 килограмм. Акы 17 шәхәыц заҟа ҟанаҵо, абри аҟара ҳнаҭуеит. 70 000 цыра еиҭаҳҳауеит. Нас абжьара иԥсуа ҟалоит, уи еиҭанаҳгоит, егьиуеит, ус ҳалагон. Раԥхьа ҳаналага, асорт ҳаздырӡомызт, хәыҷык ҳацәшәеит, иаҳзаҟаҵома, иаҳзаҟамҵома, егьи, аха абжьушьҭа аҭыԥ иқәаҳҵеит, убри азгьы ҳаиҳабы дцеит, игәы ҭынчхан. Ушьҭа анцәа иҳәар, амш бзиахаргьы раҳа ибзиахоит, проблем ҳамамкәа ҳааит абжәраанӡа. Амра аныбзиа, иара апомидор мышкала ишдухо убоит, мышкала ишацло убоит, апасынкақәа духоит, апасынка ҳрыцқьоит, иамырхуеит аҳәса, нас ашәҭқәа рҽеины иҟарҵоит, абӷьқәа ҳрыцқьоит, асҟала ҳалагоит, амш аныбзиоу рызегьы ҟалуеит, раҳа лассы еизҳауан. Хәыҷык амш аныцәгьоугьы ицәоуп, иаҳзырҵысӡом усҟан, ингыло иныҟәаӡом. Аусуцәа 12 аҳәса ҳамоуп, аԥсуаа, аповар дҳамоуп, нас аҷкәынцәа електрик азҵо дыҟоуп, амеханик дҳамоуп, ахәшә азҵо, насгьы нахьхьи компиутер иаԥшуа аҷкәын дҳамоуп, уигьы ара дахьигӡеит ҳаиҳабы аԥсуа ҷкәына. Убас ҳкәаԥсах ҳазегьы еидаҳуан. Хышықәса ҵуеит сара ара аус зуеижьҭеи, исырдыӡомызт помидор, ара исҵеит абжәы. Иҟоу ахьыҟоу рызегьы здыруеит, ишыҟаҵатәу сара аиҳабы исеиҳәоит, абыс ҟаҳҵароуп ҳәа, ирасҳәоит аҳәса, абыс ҳалагоит ҳәа, нас ус ҳаидгыланы ҳазегьы ҳкәаԥсах иҟарҵо, контроль ҟасҵоит саргьы, акыр агума, акыр ҟалама, ансома. Ариоума, аниоума ҳәа сара ирасҳәоит, дара иҟарҵоит икәаԥсах, сара срыхагылоуп абра. Иуадаҩуп, аха убас ибзиоуп, иуадаҩуп, аҟаҵарагьы бзиа избоит, сыбзиа избоит, иуадаҩуп, аха ибзиоуп. Уахынла ус исхәыцуеит, уаҵәык ҳмыхьындаз, ансоума, арсоума, уахынлагьы узыцәаӡом, иҳахьуеи, абри аамҭа алашарақәа цоит, алашара анцалак проблем ҳахьуеит, ҳгенератор аус ауама, иамуама, убас ҳаибарыҩуа, уахгьы-ҽынгьы абри ҳаҿуп ҳацу. Ари асистем автоматикуп азын, алашара анаҟам ингылоит. Ианыԥхалак, аҳауа ҟанаҵароуп, иаартроуп, иара амала иаанартуеит, ихнаҩоит. Нас аԥхарагьы иахынӡаҳҭаху уа иқәуп. 17-уп иаҳҭаху уахынла, уи ианылбаалак иҽеихаӡом азын, убарҭ зегьы ҳара уахынла ахран даԥшуеит, ҳаиҳабы асистема аҟны даԥшуеит, убас иҳаманы ҳақәуп. Аӡы иара амала иаауеит, ахәшә иара амала иаауеит, абра акапницақәа амоуп, ахәшәгьы, афатәгьы уантәи асистема аҟынтә иаауеит, ҳара ҳаламкьысқәа иҟалоит рызегьы. Ӡы мацара акәӡам, уи иаҭаху авитаминқәа ыҟоуп, ажелезо витамин, ани, ари рызегьы, аречета рымҳәои, убри иҟанаҵо агроном еиҳабы Ҭырқәтәыла дҳамоуп, даҳзасуеит, абри ҟашәҵа, абри ҟашәҵа, абри аамҭа абри аҭахуп ҳәа. Уи ишиҳәо ала, ҳаргьы ишаҭаху рзегьы рымазеины иҟаҳҵоит, уа атанкқәа гылоуп, инҭарҭәоит. Асааҭ амшқәа аныбзиоу, амра аныҟоу, раҳа ирацәаны аӡы иара еицарышьҭуеит. Егьырҭ амш аныцәгьоу, мышкала ҩынтә-хынтә. Иара ишаҭаху еиԥш, асистема ишыҟанаҵо еиԥш, убас иааҳашьҭуан. Сара абас иҟоу бзиа избоит азы лассы сашьцылеит. Урҭ рҭыхқәагьы абри иахдухо бзиа избоит, ахәыҷы дуааӡозшәоуп ишыҟоу аиаша. Ҿыц иныҵоуҵоит, иҟалома, иҟамлома ҳәа уналагоит, нас ишдухо убоит, нас уеигәырӷьоит, раҳагьы ани бзиоуп, ари бзиоуп ҳәа шуҳәо, рызегьы абра иҟоу рызегьы ахьыҟоу здыруеит. Проблема ахьыҟоу, абра заҟара дыҟоу жәбоит, рызегьы ахьыҟоу иахну рызегьы сыздыруеит. Ари аиҳабы ара Џьамал Ажәымба, Ҭырқәтәылагьы дыздыруеит, даара бзиа иаҳбо ҳара, сара сыԥшәма иганала дрымаҳә иоуп, саргьы убас сеишьа иеиԥш бзиа дызбоит. Сыԥшәма ара аус иуан, са Ҭырқәтәыла саҟан уи аамҭа. Уааи, данымнеи сара сааит, абра сааит, уаҳагьы сзадымҵеит. Нас исҵеит, бзиа избеит, иара убас сықәгәыӷуеит, бара сбықәгәыӷуеит ҳәа дцеит иацы данцозгьы убас. Нас ус аниҳәалакгьы саргьы сшәоит, акахьыр ҳәа сшәаны, уахгьы-ҽынгьы абра соуп. Бзиа умбар иузыҟаҵаӡом, аиаша сҳәо. Даара ауаагьы рзарплата роуеит, игәаԥҵах иҟалоит, проблема анҳамоугьы ҳрычҳауеит. Убас ҳазегьы вообще ҳаидгыланы ауп, ҳабоит, ианыҟалак проблема азым, ҳазегьы ҳабоит. Аурысқәа рахь иҳашьҭуеит, Краснодар, Краснодар. Дара аауеит, ара еицәажәоит, ахәгьы инеины алакын, иахынӡарҭаху заҟарго рнапы аҵарҩуеит, ишырҭаху ала иҳашьҭуеит. Иеисыз ашықәса хәыҷык апандемиа амшала апроблемқәа ҟалеит, ахә иара иахҭнаҳҵо аҟарагьы ҟамлаӡеит, хәыҷык проблемны иаҳхаҳгеит, аха иахьа ҳагӡеит, иҳаман, апомидоргьы ҳаман, аха ахә маҷын. Сынтәа раҳа ибзиоуп, уи азы еиҭанаҳгеит, розовый ҟаҳҵеит, розовый раҳа ибзиоуп ҳҳәан. Сынтәа убыс акы ҳалагеит, Анцәа иҳақәирҿиааит. Ҳара раԥхьатәи ҳпомидор асорт веткан, хәба-хәба аан, ари акакала иҿухозар, ҳаргьы сынтәа ҿыц иаҳбон. Исҭахуп, сҭаацәа збар сҭахуп, смоҭацәа збар сҭахуп, аха ҳаҩыџьагьы ҳзаҵаӡом. Игәоуҭар, проблемшәа урҭгьы ҟалаӡом. Нас ари белокрылка ҳәа акоуп, проблемк ишәаҳазар ҟалап. Уи ҳазегьы, аҳәсагьы расҳәоит, рызегьы игәарҭоит. Хәыҷык акы амазаргьы дара ирдыруеит. Шәырҭ ҿырҭуеит, аԥақьаҳәа абри ауп иҟоу ҳәа ирҳәоит, ҳааины ҳаԥшуеит. Игәоумҭар апроблем, рызегьы апроблемоуп, аха игәаҭаны ҳаҿуп. Игәаҳамҭар иаҳцәыбжьысуеит. Ҿыц ианҿало, ианаҟало, иҟаԥшьхо ианалагалак аамҭа убас иԥшӡахуеит, убас Анцәа иҟаҳҵаз ҳԥылеит ҳәа убас ҳаигәырӷьо, ҳазегьы ҳаигәырӷьоит убас. Иҿало ианалагалакын. Нас ианлаҳҵалак аамҭа, иҟалома, иԥсома, ҿыц арасада анлаҳҵо, убасҟан агәырҩақәа ҳамоуп, нас ҳаԥшуеит, икәаԥӡах ианаалакын, ох, гәышьа ҳҳәоит, убас ҳаигәырӷьоит, ахәыҷы дзааӡо еиԥш убас иҳааӡо. Сичел ҩыџьа арԥарцәа дрануп, Енгини Ермани Аҩӡаа. Ҩыџьа лԥацәа рҟнытә фҩык амаҭацәа лымоуп. Лыҷкәын аиҳабы Енгин иоуп раԥхьа Аԥсныҟа иааз, Зетастрой аус иуан. Иара ибара ҳәа данааинаркны, Аԥсны даанхеит Сичел. Нас Ҭырқәтәыла ҳашьцылами аԥсуара, Аԥсны, Аԥсны ҳаихагахон, сыҷкәын аԥҳәыс дааигеит, сҭаца макьана мчыбжьык лхымҵкәа иԥҳәыс диманы арахь дааит. Ара аус иалагеит. Аԥсны ҳәа убас дыԥсуан, аԥхьарагьы арахь даара иҭаххан, уахь сцоит ашкол ахь, аԥсшәа сҵоит ҳәа сыҷкәын аиҳабы бзиа ибон Аԥсны. Нас ахәыҷы данроуа сҿырҭит, бзааиуазар рҳәан, сааит, ҩымза ара саҟан, аха убас Аԥсны бзиа избеит, аҳәашьа амаӡам, сгәы азыблааит. Уи аҟарагьы смеимдеит, анахь-анахь сымцеит, аха сыздырам, убас бзиа избеит. Нас ҩымз-хымз рышьҭахьгьы бымаар ҟалаӡом рҳәеит, ахәыҷы дбатәуп, аус ҳалагоит, далагоит, аҭаца диуа аус луан. Нас бзиоуп сҳәан, сааит, смоҭа хәыҷы ара, Али Ахра ихьӡуп иара, ара диит. Шықәсыки бжаки ихаҵон, нас егьи ахәыҷгьы, аӡӷабгьы дҳаут ара дшааз, уигьы сымра лхырҵеит, Зеинеԥ сымра лхырҵеит. Ишбасҳәара, ахәыҷқәа сыманы сандәылҵлак, баԥсыуама ҳәа, сынӡак аурыс бызшәа сацәажәалак, убас сгәы сыхьуан, избалак баԥсыуама ҳәа искылаауан саргьы. Ҩымз сынхан сцеит, нас сааит, шықәсыки бжаки саҟан, нас сцеит, фымз уахь саҟахын, иамуит саахт арахь. Сыԥшын, сыҷкәынгьы дцеит уахь, арахь аусқәа хәыҷык игәамԥхошәа, аҭаца лус хәыҷык проблема анаҟала, дцар лҭахын, сҭаца даԥсыуаӡам. Сара аԥсуара убри пату ақәсҵо, сҭацацәа ҩыџьа ыҟоуп, ҩыџьагьы аԥсыуаӡам. Сыҷкәынцәа бзиа ирбеит, ҳаҿысымҭит, аха убас сҳәон сара, аԥсыуа ҭаца, аԥсыуа ҭаца ҳәа цәгьа исҳәалауан. Иҟамлеит, иҟамлеит, сҭацацәагьы бзиоуп, аха иԥсуазар раҳа сеигәырӷьон. Аха ибзиоуп. Дара ирҭаххеит сҳәан, ҿуҭӡом, иуҳәо ухәыҷқәа анырҭахха егьуҳәаӡом. Нас ицеит, Анкара дыҟоуп сыҷкәын аиҳабы, Анкара аус иуеит. Арагьы Зета строй аус иуан, акухниагьы инапы иҟоу зегьы адыруеит, иҟаиҵон икәаԥӡах. Иара дыбзиан, аха аҭацагьы бзиа илбеит, аха лус анаҟамла илҭахымхеит. Иакәым сахьеит сара уи, иакәым са смыцхәара, сара ахәыҷы данцо аамҭоуп, са саламышьҭкәа смыцхәараҿ дааргеит, егьит ҳәа лгәы лыхьын, егьин аара лҭахымхеит, нас иаргьы дцеит уахь, иус ҟаиҵоит. Сыԥшәма ара дааит, ари Џьамал иааны даан, усҟан ӡык ҳара Аҟәа ҳаҟан. Џьамал иааны дааин, ара аус даҿуп, уааи, арахь уааи, арахь шьҭа сҳәан, иа дымнеит, дымнеит, данымнеи шықәсык ашьҭахьгьы сара арахь сааит, нас имала дыҟоуп сҳәан, сааит, абра сахьааизгьы Џьамалгьы дсызкамжьит, иаргьы дсызкамжьит, саргьы сашьцылан апомидор, ҳзадымҵо абра ҳаҟоуп уажәы. Ҭырқәтәыла сара абри аԥарда, ԥарда рҳәома, аԥардақәа хысҵахо абас магазинк сыман, аԥарда аиарҭақәа, аиарҭа амаҭәа ини иареи, аӡӷабцәа сыцын саанда, аус ҳауан икәаԥӡах, ибзиан, сусгьы бзиан. Нас арахь сандәықәла, уигьы са сҩызак лахь еисышьҭын, сара арахь сааин. Сара ҩыџьа аҷкәынцәа сымоуп, аӡәы афабрика аҟны аус иуеит, ари амҿы злахәу, нас астол, акухня, ишбарҳәар, аҩнымаҭәа, акрыфарҭа, шбаҳҳәа, акухня рымҳәа, убарҭ ҟаиҵоит. Еиҵбгьы афабрика аҟны, абри агазқәа ахьыҟарҵо афабрика аҟны аус иуеит. Сҭацацәа аӡәы ашкол аҟны аус луеит, егьи сҭацагьы абольница аҟны аус луеит. Уажә са сцаргьы схы абра инхоит. Аха уахьгьы схәыҷқәа гәхьаазгеит. Аԥхын сцон, сара мызкы сынханы саауан, сынтәа сегьзымцеит, ари пандемиа амшала сегьзымцеит. Аха сыздырӡом, сызцома, сзымцома, макьана уигьы сыздырӡом, аха Џьамал дааироуп ианыздыр, смоҭацәа гәхьаазгоит. Нас схәыҷқәа, сахьшьцәа, суаа рызегьы уахь иоуп, саишьа, саҳәшьа рызегьы уахь иоуп. Игәхьааугоит, избар сҭахуп, даргьы сыгәхьааргеит, аха Аԥсны бҭарҟәаҟәааит ҳәа схылҳәоит. Убас бзиа иббеит рҳәоит, даргьы шәааи, шәаргьы ишәҭаххоит сҳәоит, убас ҳаҿуп. Иааницақәаз ауп, саҳәшьа дааит, сымаҳә даахьеит, Абыхәба даан, саҳәшьагьы дынхеит, дааин, саҳәшьаԥагьы иара ҳаицааит ҳазегьы, дара цеит, са сынхеит. Саргьы зны-зынла схәыцуеит, нас, аиаша уҳәозар, жәара раҳа сааԥсуеит. Аха сыздырам бзиа дзызбо абри иаҟасҵои, исзаҟаҵоит ҳәа схы сақәгәыӷуа ҳәама, сыздырам, убригьы саргьы исзеилымкааит, са Ҭырқәтәыла саазаргьы аус зуеит, проблема, са стәаӡом аҩны аҟны, атәара бзиа избаӡом. Насгьы стәаргьы сара уажәшьҭа, ишбарҳәо, исымз аԥара соуеит. Сыҩныҟоуп, егьиуп, егьсыхьӡом, аха ақыҭа ҳамоуп, араса ҳамоуп, ани ҳамоуп, иҳамоуп, рызегьы арахь ҳааит. Аха сыздырам, абра изаҳҭаху, нас ҳара ҳабдуцәа ртәоми, ҳаԥсҭазаара иалыздыра бзиа ҳбеит. Ҳазымцеит. Зны аҵысра анаҟала усҟан сара ақыҭа аҟны сынхеит. Ус сҳәеит, сара арахәгьы ҟасҵоит, ара сынхар схы еилагоит сҳәеит, акы сара арахә ҟасҵеит. Убас бзианы ԥшьышықәса убра саан. Нас ахәыҷқәа раԥхьарагьы анаҟала, ҳцахт ақыҭа, ақалақь ахь. Убас ақыҭахь сцаргьы сара бзиа избоит. Угәҭа ҟалоит, акы лауҵоит, егьиуеит, бзиа, ақалақьгьы ааигәоуп, ацәа акы уҭахар аԥазар ааигәоуп, уцоит. Раҳа аԥсҭазаара мариоуп ақыҭа, раҳа ибзиоуп, аҳауа бзиоуп, ҳара ҳқыҭаҿгьы ибзиоуп аҳауагьы. Абри Аԥсны иеиԥшуп. Абнақәа рацәоуп, даара иԥшӡоуп. Сара уа сцаны сынгылоит, сынгылоит, аха Аԥсныгьы шықәсык ала зны саароуп, избароуп, сцароуп. Сцаргьы, аиеи, сцаргьы саауеит, сцон. Ҳаидгылап, ак ҟаларгьы уеидгылароуп, ашьыцра ҟарҵоит, ашьыцра цәгьа исцәымӷуп сара, умшьыцроуп. Са сеиҳа ани дыбзиахар анцәа иџьшьоуп ҳәа сгәырӷьароуми. Дыбзиахар саргьы дсыхәап, егьигьы дихәап. Убас ҳаҟазар сҭахуп. Ауаҩы дахьиз, дахьааӡаз, иабдуцәа анышә иахьамадоу, иара изын ԥсадгьылуп. Ҭырқәтәыла ԥсадгьылуп уа инхо аԥсуаа рзын. Аха знык Аԥсны нырба инаркны, уаанӡатәи рыгәҭынчра рцәыӡуеит. Ус зхьыз дреиуоуп Сичильгьы.